Cong-Mengh Waac 953 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. 29 zaang da'yietv yiemc. Haaix dauh zanc-zanc zuqc gorngv-hemx corc hnyouv ngaengc, wuov dauh ziouc liemh zeih zuqc mietc, maiv maaih za'eix goiv duqv nzuonx. Kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux baeqc fingx njien-youh, mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh baeqc fingx njunh jienv yiem. Mienh nzuonx bung oc. Da'faam yiemc. Haaix dauh hnamv cong-mengh, wuov dauh bun ninh nyei die a'hneiv, mv baac haaix dauh caux maaic sin nyei m'sieqv dorn jiu tong, wuov dauh zaaux nzengc ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Da'feix yiemc. Hungh diex longc baengh fim nyei jauv, guoqv ziouc liepc duqv wuonv, mv baac hungh diex aapv baeqc fingx cuotv nyaanh hmuangx ziouc bun guoqv zuqc baaic. Mienh la'guaih ceng ninh nyei juangc laangz mienh se hnangv zaeng mungz nzenc ninh ganh nyei zaux. Da'luoqc yiemc. Orqv mienh baamz zuiz se hnangv zuqc ganh nyei zaux zoux koux hopv jienv, mv baac kuv mienh njien-youh baaux nzung. Da'cietv yiemc. Kuv mienh hiuv duqv mienh jomc mienh horpc zuqc duqv nyei leiz, mv baac orqv mienh maiv bieqc hnyouv naaiv nyungc jauv. Da'betv yiemc. Zoux huotv mienh nyei mienh coqv bun zingh nyei mienh lunc nzengc, mv baac cong-mengh mienh haih donv duqv ga'qiex nyei jauv. Da'juov yiemc. Se gorngv cong-mengh mienh caux mienh hngongx mienh nzaeng hngongx, nzaeng mienh hngongx mienh youc qiex jiez youc jatv, zungv maiv haih sekv. Da'ziepc yiemc. Oix daix mienh nyei mienh hanc haic, maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Orqv mienh lorz hnyouv zingx nyei mienh nyei maengc. 11 yiemc. Mienh hngongx mienh maiv bun ninh nyei ga'qiex baetv cuotv nzengc. Mv baac cong-mengh mienh longc noic nyienz jienv. 12 yiemc. Se gorngv zoux hlo nyei mienh muangx gorngv-baeqc nyei waac, ninh nyei yietc zungv jien ziouc waaic nzengc. 13 yiemc. Mienh jomc mienh caux ziex zeix mienh nyei mienh maaih yietc diuc fih hnangv nyei, se Ziouv bun ninh mbuo i dauh nyei m'zing njang. 14 yiemc. Se gorngv hungh diex baengh fim nyei siemv mienh jomc mienh, ninh nyei hungh weic yietc liuz liepc wuonv. 15 yiemc. Longc biaav mborqv njaaux yaac gorngv njaaux fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh. Mv baac se gorngv sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux ziouc bun maa zuqc nyaiv. 16. Orqv mienh duqv lingc gaux lingc gunv zuiz nyei jauv jaa camv, mv baac kuv mienh duqv buatc ninh mbuo zuqc baaic waaic nzengc. 17. Oix zuqc mborqv njaaux meih nyei dorn, ninh ziouc bun meih duqv hitv kuonx. Ninh yaac oix bun meih nyei hnyouv a'hneiv. 18. Haaix dauh haaix norm dorngx maiv maaih lorz yaangh nyei jauv, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv, mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh duqv orn-lorqc. 19. Kungx longc waac gorngv njaaux bou hnangv se maiv gaux. Maiv gunv ninh mengh baeqc, ninh maiv ei jienv zoux. 20. Meih buatc nzuih siepv nyei mienh fai? Mienh hngongx mienh zungv maaih lamh hnamv gauh camv ninh. 21. Bou faix nyei ziangh hoc meih ei ninh nyei hnyouv bun ga'naaiv ninh. Setv mueiz ninh zorqv nzengc meih maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. 22. Ga'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Hungh hec qiex jiez nyei mienh baamz zuiz camv. Zien nyei, se gorngv mbuo maaih baamz zuiz nyei mienh camv nor, gengh yaac cuoqv cuotv zuiz, yaac baamz zuiz, baamz zuiz camv nyei oc. 23. Mienh zoux maux ninh ziouc ndortv njiec aiv, mv baac mienh nyiemc ganh zoux faix ziouc duqv mienh taaih. Zeiz nyei, se gorngv mbuo zoux maux nor, mbuo zoux maux nor, mienh mangc buatc mbuo zoux maux, gorngv nyei waac zoux nyei sic maux, mv zien, maaih maanc ziouc ndortv njiec aiv oc. Se gorngv zoux duqv horpc nor, taaih leiz-latc nor, wuov, duqv mienh taaih aqv oc. 24. Haaix dauh caux janx-zaqc maaih buonc ziouc hanc ga'naaiv, hanc ganh nyei maengc. Ninh haiz mienh houv nyei waac yaac maiv gorngv haaix nyungc. 25. Mienh gamh nziex mienh se benx koux hlopv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc gamh nziex janx-daic, mv zuqc gamh nziex nyungc oc. Hnangv ih zanc mv yiemc Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo gamh nziex nor, haih benx koux hlopv mbuo nyei. Benx koux hlopv se nyungc Saadaan dorh gamh nziex nyei baengc daaih bun mbuo hlopv jienv mbuo. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc gamh nziex oc. Mbuo kaux Ziouv, kaux Ziouv oc. Ninh gorngv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx oc. Mbuo kaux Ziouv nyei mienh duqv yiem longx. Mbuo kaux Ziouv mienh mv zuqc gamh nziex oc. Gamh nziex nor, maaih ziangh hoc Saadaan dorh naaic gamh nziex nyei baengc daaih bun mbuo hlopv jienv mbuo oc. Mbuo zuqc mv duqv gamh nziex. Mbuo maaih Tin-Hungh gauh hlo gauh henv. Mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo hingh nzengc aqv. Naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. 16 yiemc, mienh camv nyei lorz zoux hlo nyei mienh korv-lienh, mv baac se Ziouv bun mienh duqv baengh fim. 27 yiemc, hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc kuv mienh youx, hnyouv zingx nyei mienh zuqc orqv mienh youz. Zeiz nyei, mbuo hnyouv zingx nyei mienh yaac zuqc mienh youz nyei. Mienh ndau wuov hnyouv maiv zingx nyei mienh yaac zuqc youz wuov kuv mienh nyei. Zien nyei norm dorngx yie yaac duqv buangh jiex daaih oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv tengx yie. Laanh mbuox jiex laanh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.